Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Апрелиин 26, һарын литэ 28, бимба. Хүхэшэн үхэр үдэр. Зургаа сагаан мэнгэтэй, шоройдо һуудалтай. Энэ үдэр дуган, дасан, һүмэ, субарга бодхооходо, ямар нэгэн үйлэ хэрэг эхилхэдэ, хурим, найр хэхэдэ, гэр бүлэ болоходо, газар таряан ажалда, шэнэ хубсаһа гоёолто үмдэхэдэ, гэр барихада, шэнэ газар эзэлхэдэ, худаг малтахада, уһанда хабаатай ажалда, сэрэгэй хэрэгүүдтэ, түмэрөөр юумэ хэхэдэ, орёо асуудалнуудые шиидхэхэдэ, адуу мал худалдажа абахада, зөөдэлдэ һайн. Наймаада, шэнэ тушаалда ороходо, операци, эм хэхэдэ, мал адуу үгэхэдэ, хэлсээ баталхада, үзэсхэлэн хэхэдэ муу. Үһэ абахада муу, хэрүүл, хэлэ аман гараха. Харгыда гарахада муу. Бишэн, туулай, үхэр жэлтэй зондо һайн. Гахай, хулгана жэлтэй зондо жасаа үдэр. Амгалан тайбан энхэлээр һайн байгты, баяртай.